Haere mai, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru iva nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau pō parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Inanahi nei, piti tamariʻi 10 e 11 matahiti nō Tautira tei topahia e te hōʻē tumu ʻaito i te pae tahatai nō Papatea, mea nā te faʻaheʻe mai rāua, hōʻē tei faʻaruʻe roa mai inapō nei i te fare maʻi nō Taʻao nei. I teie poʻipoʻi ʻua fārerei te ʻoire nō Pīraʻe i te pāpaʻi parau rahi nō te aupopo Unité Police FAO, te fā nō te tuatāpapa i te mau fifi e te mau tumu parau e tītauhia e rave rū. I teie taime tei tāʻua mūtoʻi a te hau rātou i te ʻoire nō Papeʻete, e fāriʻi roa mai tātou ia Herehau Teariki nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau. Oraraʻa tōtiare, ʻua faʻaoti te aupopo FRAPP e faʻataime i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa. ʻUa tū te manaʻo e te mau rave ʻohipa o nā taiete manureva e piti, te mau rave ʻohipa nō te pū fāriʻiraʻa rātere, tae noa atu i te mau rave ʻohipa nō te fare Tauhiti Nui. 2027, nā Tahiti e fāriʻi i te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Tītauhia te mau māʻona nō Tahiti faʻaineine ia rātou, terā rā, ʻua ʻōpanihia te tahua nō Pataire e te tahua nō Fatauʻa. Te uiraʻa, i hea teie mau māʻona e faʻaineine ai ia rātou? Pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau pō parau, e nā teie parau peapea e ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō. Inanahi nei, te ārea nō te hora 1 i te pae ʻau avatea, piti tamariʻi 10 e 11 matahiti tei haere faʻahei i teie tuhaʻa parauhia Papatea, e i tō rāua hoʻiraʻa mai i te pae tahatai, i topahia ai rāua i te hōʻē tumu ʻaito, hōʻē o nā tamariʻi ʻo tei faʻaruʻe mai inapō nei i te fare maʻi nō Taʻao nei, ʻāreʻa te piti tei roto ʻoia i te piha faʻaoraraʻa, mai te haʻapāpūhia mai e Davidson Bennett. Tei te pūnohoraʻa ra nō Papatea i Tautira teie fifi te tupuraʻa i te pae avatea i te hora 1 inanahi nei. Tē faʻaheʻe noa na te mau tamariʻi o taua vāhi ra i tātahi, ʻa topahia mai ia teie tumu ʻaito i niʻa ia rāua. Teie vāhi, mātauhia i teie vāhi te mau tamariʻi, ʻia tae anaʻe te mau tau faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Haere mai hoʻi rātou tamariʻi e noho ra roto i teie nohoraʻa Papatea nei, haere mai hoʻi rātou i niʻa, haʻuti i niʻa i teie māhora, tē vai ra tā rātou vāhi tūpaʻiraʻa pōpō, tuʻeraʻa pōpō, e tā rātou vāhi hapuraʻa miti, e ʻua tae tātou i teie taime, ʻua haere mai rātou i faʻaheʻe ananahi ra, nō te mea tē vai ra te mau ʻareʻare riʻi e nehenehe rātou i faʻaheʻe, e tē vai ra te tumu rāʻau tei marū roto i te miti, e tei faʻatupu te fifi roto i teie nei huiraʻatira nō mātou i Tautira nei. E au rā ē, ʻua tāninahia te aʻa o teie nei tumu ʻaito. E riro atoʻa rā te purōmu i te haʻataere i te tereraʻa o te pereʻoʻo faʻaoraraʻa taʻata a te faʻehau tūpohe auahi nō Taiʻarapu Hitiaoterā. Mea nā niʻa roa i te manureva tautau teie mau tamariʻi i te faʻautaraʻahia i te fare maʻi nō Taʻao nei, inapō nei, piri i te hora 9, te tama 11 matahiti te faʻaruʻeraʻa mai. Mau parau ʻāpī i tae mai, ʻua maʻiri te hōʻē hora i tae mai ai te mau tauturu, mau tūpohe auahi, mau pereʻoʻo uta maʻi, e piʻiraʻa faʻahou teie, tāparuraʻa teie nāʻu, teie tā tātou faʻatereraʻa hau fenua, tō tātou hoa faʻatere hau, te ʻāʻau nei, te parau nō te paturaʻa, ʻia nehenehe teie purōmu ʻia haʻavavehia te tātaʻi, ʻia hāmanihia teie purōmu, e mai te marina e haere mai i niʻa i Papatea nei, ʻia nehenehe te mau, tei roto i te taime ʻati, te mau feiā atoʻa e ʻāfaʻi mai tā rātou tauturu, te mau tūpohe auahi, mau pereʻoʻo uta maʻi ānei, ʻia tae ʻoiʻoi mai i te mau vāhi. Nō te piti o te tamariʻi 10 matahiti, tei roto noa ia i te piha faʻaoraraʻa a te fare maʻi nō Taʻao nei, tae noa ia i teie taime. Terā nā niʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻatere, nā reira atoʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei, faʻatae ʻāmui atu nei mātou i te tāpaʻo nō te aroha i te tāmahanahana i te mau ʻōpū fētiʻi o tei faʻarere i teie nei ʻati. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi nei, ʻua fārerei te ʻoire nō Pīraʻe i te pāpaʻi parau rahi, e te reira nō te aupopo Unité Police FAO, e aupopo pūai roa aʻe teie i roto i te ʻāua mūtoʻi a te hau i Farāni, e i te fenua nei, te fā nō teie fārereiraʻa nō te tuatāpapa i te mau fifi fārereihia ra e te mau mūtoʻi a te hau, e te mau puʻe parau e tītauhia e rave rū, i teie taime tei tupu ra te rururaʻa, e te reira i te ʻāua mūtoʻi a te hau i Papeʻete, e nō te tuatāpapa i te tumu parau e fāriʻi roa mai tātou ia Herehau Teariki tei tonohia atu i reira. Herehau, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, e aha tā ʻoe tumu parau e tuatāpapa mai e tā ʻoe manihini? ʻIa ora na Juliano, tei te ʻāua mūtoʻi a te hau nō Pape i teie nei au. Inanahi ra, ʻua fārerei rātou i te mau tiʻamana o te fenua nei, e tō te hau nui atoʻa, te tōmitera teitei, te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te peretiteni nō Pōrīnetia Farāni. E aha te mau tumu parau i faʻahitihia, tē fāriʻi nei tātou i teie pō te papaʻi parau rahi nō te ʻaupupu unité police F nō Pōrīnetia Farāni nei, Wallace Teina, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru nō te fārereiraʻa i teie pō. Nā mua roa, e aha te mau aniraʻa tā ʻoutou i faʻahiti inanahi ra, i mua i te mau tiʻamana o te fenua nei, e aha tā rātou i pāhono mai? ʻAita, māuruuru maitaʻi nō teie nei uiraʻa tā ʻoe. Nā mua roa, faʻatae tāua tāpaʻo nō te aroha i tō tāua nūnaʻa. ʻUa tupu mai te mau fārereiraʻa, inaha hoʻi i mua i te tōmitera teitei, ʻaita e pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa, i te mea hoʻi e tino tōna te tau e hope e tāna tau ʻohipa i niʻa iho i tō tāua fenua, ʻātīrā ra. I mua ra te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, tāvana atoʻa ʻōna nō te ʻoire nō Paea, ʻua mātutu te feruriraʻa nō te tauturu ia rātou, nō te ʻāpeʻe ia rātou, nō te mea, tē hepohepo ra te manaʻo nō te mau mūtoʻi nō Paea, e tae noa atu te huiraʻatira, ʻua nā ʻō mai te tāvana o tō Nizero ia mātou ē, ʻua tāhiti roa ʻōna te mau mūtoʻi farāni, ʻa tae hoʻi ē. Mea pauroa te mau faʻanahoraʻa tā rātou e haere nei i niʻa iho i te mau ʻāroa nō te ʻoire nō Paea, tīaʻi maoro rātou ē, ʻāfa hora, 1 hora, 2 hora, ʻaita hoʻi te mau mūtoʻi farāni haere mai ra. ʻUa faʻahiti mai ʻōna ē, ʻua tārima ʻōna te parau faʻaauraʻa e te mau mūtoʻi farāni. Mea au roa te haʻamataraʻa. I teie mahana, ʻua fiu roa rātou, ʻaita e ʻohipa mai te haere ra i mua. Nō te reira mātou i faʻanaho ai, nō te mea tē vai ra hōʻē arataʻiraʻa, nā te ture e arataʻi ra, tē parauhia nei i roto i te reo tīpē, contrat urbain cohésion sociale. Te auraʻa, te mau ʻoire tāpiri mai nei i te ʻoire nō Papeʻete, e hoʻi mai i roto i tō mātou rima, te ʻāua mūtoʻi, nā te hau. Tā mātou ia e mātutu nei, e fārerei te mau tāvana, ʻia nehenehe te tāpura ʻohipa, ʻia pārahi i tōna vāhi pāpūraʻa. Te tahi atoʻa tumu parau faufaʻa roa, i niʻa i te parau o te mau tamariʻi māʻohi e ʻohipa ra i te fenua Farāni, tītauhia te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau rāveʻa nō te faʻahoʻi mai ia rātou i te fenua nei, tē vai ānei te tahi mau rāveʻa nō te faʻaʻōhie te faʻahoʻiraʻa mai ia rātou? Nō te reira mātou i fārerei i te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, tae noa atu te peretiteni nō te hau fenua, parau mau, rave ʻohipa mātou nā te hau. I te mea rā hoʻi, e mūtoʻi māʻohi nā mua roa, te mea faufaʻa, ē? E reo tō ʻoe, hiroʻa tō ʻoe, e peu tā ʻoe. ʻUa feruri maitaʻi tō mātou papaʻi parau rahi, Grégory Joron, i niʻa iho ia te tahi arataʻiraʻa ture, projet de loi e parauhia nei. ʻIa au te faʻanahoraʻa a tō tātou député Meleana Reid i mātutu nō te parau hoʻi ra nō teie nei tōmite i faʻanaho nō te ʻohipa a Tomi. ʻUa tiʻa roa mai te mau ʻiriti ture nō te fenua Farāni, ʻia pou mai, ʻia tītorotoro. Te arataʻiraʻa a tō mātou papaʻi parau rahi, ʻia tuʻuhia mai teie nei parau nō te mau tamariʻi māʻohi e pārahi ra i roto i tō rātou tiʻaraʻa mūtoʻi i te fenua Farāni, ʻia nehenehe rātou e hoʻi mai. Terā te arataʻiraʻa tā mātou i taua parau, anahita roa i mua i te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, tae noa atu te peretiteni mai te Protection, e ʻo tā mātou i haʻamāuruuru, nō te mea, ʻua feruri atoʻa mai te peretiteni mai te Protection, te tahi ia tumu rahi e tupu nei tā mātou e fifi nei, parauhia nō te ārairaʻa hoʻi nō te natirara. Parauhia nei i roto i te reo tīpē, cyberharcèlement, cyberattaque. I niʻa i te parau o te faʻanahoraʻa i te mau faʻaineineraʻa o te mau mūtoʻi, ʻua ʻitehia te tahi mau fifi, te tahi mau ʻohipa tano ʻore, mai te mau mūtoʻi, mai te hōʻē mūtoʻi mono tei rave ʻino i te hōʻē taʻata hūmamero i te ʻāvaʻe ʻātopa i maʻiri. I teie mahana, e aha te mau rāveʻa tā ʻoutou i rave, e ʻeiaha teie huru ʻohipa e tupu faʻahou? I roto i teie nei pāhonoraʻa, ʻua tuʻu mātou i mua i te tōmitera teitei, 20 matahiti mātou te mitoraʻa. ʻIa tae hōʻē taime, e tāfifi mātou, mai te peu mau mau te tiʻapūraʻa o tō tātou mau tamariʻi māʻohi. Teie mahana, ʻua rahi roa te mau mūtoʻi e parau paʻi tāua e tāʻotiʻa tā rātou parau faʻaauraʻa, contrat déterminé. Te mea e, te fifi tā mātou e fārerei, nō te mea, tē iti ra te parau nō te haʻapaʻariraʻa, formation. I tāfifi ai tā mātou tāpura ʻohipa. Tae hōʻē taime, e ʻo tā mātou ia papaʻi parau rahi Grégory Joron i parau, ʻua navaʻi terā. Tae hōʻē taime, ʻia arataʻi pāpūhia te reira tāpura ʻohipa, ʻeiaha tō tātou nūnaʻa ananahi ʻia tāfifi. Māuruuru roa, Wallace Teina nō teie mau haʻapāpūraʻa. E ʻoia mau, Juliano, terā te tano e parau i ʻō nei i te ʻāua mūtoʻi a te hau nō Papeʻete, Herehau Teariki nō Tino TV. Māuruuru maitaʻi e Herehau Teariki e tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau haʻapāpūraʻa. Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te oraraʻa tōtiare, ʻua faʻaoti te ʻāupopo FRAPP e faʻataime i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua tupu te fārereiraʻa i te mau rave ʻohipa nō te fare Tauhiti Nui, te mau rave ʻohipa hoʻi nō nā taiete manureva e piti, tae noa atu i te mau rave ʻohipa nō te pū fāriʻiraʻa manihini, e ʻua tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa e faʻataime i teie faʻaearaʻa ʻohipa, e aha te tumu, terā mai te pāhonoraʻa, Heimanu Manutahi. I muri aʻe i te fārereiraʻa tei tupu i te pō Monirē i te aoraʻi o te faʻatereraʻa hau fenua, i nā pō nei ʻua faʻaoti te ʻāupopo FRAPP e faʻataime faʻahou i tāna faʻaearaʻa ʻohipa. Faʻaotiraʻa tei ravehia i muri i te fārereiraʻa i tupu i roto i te feiā rave ʻohipa a te fare Tauhiti Nui, nā taiete manureva e piti, tāpiri atoʻa mai te mau pū fāriʻiraʻa rātere. ʻUa faʻaroʻo mātou tō rātou hepohepo rahi mai te mea tā rātou haere nei i te tahua o te hopeʻa hepetoma. Haʻamāuʻaraʻa rahi te tupu i roto i tā rātou mau tuatāpaparaʻa, te mau ʻahu ānei, te reira mau faʻanahoraʻa. I nā pō ra, ʻua fāriʻi atoʻa mātou i te hora 5 e taʻa 4 i tuʻu i te hei, te mau taiete. E faʻahaere nei tā tātou mau rātere i roto i te mau motu, tae noa atu i te taiete manureva atoʻa, tē haere atoʻa mai fārerei ia mātou. I roto i terā manaʻonaʻoraʻa, ʻua faʻahaʻehaʻa mātou ia mātou, mai te mau taime atoʻa, ʻua ani mātou te rāveʻa, ʻia faʻataime, ʻia nehenehe te mau faʻanahoraʻa e faʻahaere. ʻUa ani te ʻāupopo i te pū e hiʻopoʻa ra i te tiʻaraʻa ʻohipa e ʻia haʻamaurūhia i te hōʻē tōmite faʻaau nō te faʻatupu i te ʻāparauraʻa e te hau fenua. ʻA te peʻe ra mātou te hinaʻaro i te ture, tā te ture parau ē, tiʻa mātou. Mai te mea paʻi hinaʻaro te peretiteni e fārerei ia mātou i teie mahana. E hiʻo nei paʻi tātou, ʻia haere roa tā mātou e tītau te faʻatītīʻaifaroraʻa, ʻōna hinaʻaro fārerei ia mātou, e tō manaʻo, te ʻetaʻeta o te peretiteni, e tō ʻana e taui. I teie mahana, ʻaita atu e aniraʻa nō roto mai te ʻāupopo FRAPP, ʻia ʻite te hau fenua i te hepohepo rahi e orahia ra i te feiā rave ʻohipa a te hau, tei raro ʻē roa tā rātou moni ʻāvaʻe. Taui roa tā tātou tumu parau, matahiti 2027 nā Pōrīnetia e fāriʻi i te heiva tūʻaro nō Pātitifā, te auraʻa rā tītauhia ia i tō tātou mau māʻona e faʻaineine ia rātou, terā rā hoʻi, ʻua ʻōpanihia te tahua tūʻaro nō Pātaere, te tahua tūʻaro nō Fataua, tē ui ra ia te manaʻo i teie mahana, i hea tō tātou mau māʻona e faʻaineine ai ia rātou, terā mai te pāhonoraʻa mai roto mai ia Naya Bennett, i te mau hōhoʻa, tāviri ia mai Désiré Teivao. I te 30 nō tiunu, te tahua tūʻaro nō Pātaere te ʻōpaniraʻahia, mai te peu e nuʻu maitaʻi te mau tātaʻiraʻa, i te ʻāfaraʻa o te matahiti 2026, e ʻiriti faʻahouhia ai, nā roto rā i te tahi mau faʻaueraʻa pāpū. E tāʻamuraʻa tō Pātaere e tō Punaruʻu. Hope anaʻe te tuhaʻa tātaʻiraʻa mātāmua nō Pātaere, e ʻiritihia ʻo Pātaere, ʻia roaʻa i te mau māʻona i te faʻaineine ia rātou. I reira, e ʻōpanihia ʻo Punaruʻu, nō tāna atoʻa ia mau tātaʻiraʻa. Te fā mātāmua, i au te mau tūʻaro, e hiʻo mātou e aha te mau tataʻuraʻa ʻē atu i te heiva tūʻaro nō Pātitifā, e tūʻino i te mau tahua tūʻaro. Les différents sites. Hopeʻa ʻāvaʻe ʻātete haʻamata atoʻa te mau tātaʻiraʻa i Fataua, tātaʻiraʻa faufaʻa roa ʻia ʻore te fifi ʻaore rā te ʻati ʻia tupu mai. ʻA piti hepetoma i teie nei ʻua tupu hōʻē haʻutiraʻa faufaʻa i roto i te puia paʻea o Punaʻauia, i te pae hopeʻa o te haʻutiraʻa tē pohe mai nei te mau pou mōrī nō te tahi fifi uira, fifi tē tupu ʻia topa anaʻe te ua. Mea nā mua te fifi, e ʻere nō teie nei, e ʻere nō teie nei. E maitaʻi e faʻaʻāpī vau te tahua Fataua, ʻoia nō haʻutiraʻa, e nō te mau mahana atoʻa. Tei pāpū e faʻataupupū teie mau tātaʻiraʻa i te tereraʻa o te mau tataʻuraʻa e te mau faʻaineineraʻa a te mau māʻona, mai te peu ʻua ineine ʻē na vetahi nō te pāhono i teie mau fifi, maoti rā te mau rururaʻa, rotopū te faʻatereraʻa hau o te tūʻaro e te mau tāʻatiraʻa, ʻua ʻimihia te tahi mau rāveʻa. I te ʻāvaʻe ʻēperēra, e fāriʻi te ʻāmuitahiraʻa Tuʻapōpō nō Tahiti i te tataʻuraʻa Oteania a te mau vahine raro mai i te 19 o te matahiti. Nō teie tataʻuraʻa, ʻua faʻaoti mātou, nō te mea te faʻaotiraʻa mātāmua, e mea tiʻa ia mātou ʻia fāriʻi teie tataʻuraʻa i te tahua Pātaere e ʻo Fataua. Teie nei, mea pāpū maitaʻi e ʻōpani te piti tahua. Teie nei, ʻua ani vau te OFC si nehenehe e tāpeʻa nō teie tataʻuraʻa i Tahiti, e ʻia faʻatupu teie mau haʻutiraʻa i te tahua nō Punaruʻu e nō Manuʻura. ʻUa fāriʻi rātou, nā mātou hoʻi e fāriʻi teie tataʻuraʻa. Taʻa ʻē noa atu te tahua nō Pātaere, tō Fataua e tō Punaruʻu e rave atoʻahia te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa i te tahua tūʻaro nō Hitiaʻa, e haʻamata te reira i te hopeʻa matahiti, hope atu ai i te hopeʻa matahiti 2026. E ora tātou i te parau nō te tūʻaro, nō te faʻahiti mai i te parau nō te tōroʻa hāmani inu, ʻaore rā, ʻānoʻi te inu, barman paʻi i te reo o Verama, ʻua matara te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa i te fenua nei, arataʻihia te reira e Brodon Tamariʻi, i te fenua Miami ʻoia i te haʻapaʻariraʻa i tōna ʻite, e ʻua hoʻi mai i te fenua nei, nō te ʻōpere i tōna ʻite i te mau taʻata i te fenua nei, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Liora Bunick. Teie taua tōroʻa ra haʻapiʻi, e nāhea ʻia ʻānoʻi te inu, ʻa riro mai ai e inu auhia e te feiā ʻārearea. Tōroʻa teie tītauhia, 160 hora faʻaineineraʻa, tuhahia i niʻa i te hōʻē roaraʻa e maha hepetoma, i te pae hopeʻa, e parau tūʻite faito te tīaʻi mai ra. Alors, ce qu'on propose, nous, à Bar Te mea e haʻapiʻihia ra ia Bar Lab 100 i niʻa i te 100 o teie tōroʻa. E ʻia tuʻu ʻoia i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i teie tōroʻa, te auraʻa teie haʻapiʻiraʻa e rave ʻoe mai te mea ra iho ā e teie tōroʻa. Immersion dans le métier. I te mahana hōʻē, e ono huru inu e tītauhia e faʻaineine. Tītauhia e ʻia niu teie haʻapiʻiraʻa i niʻa i te huru o te feiā hāmani inu i te ara, e nō teie tuhaʻa mātāmua, e ono pārahiraʻa, e nehenehe teie haʻapiʻiraʻa e taui i te huru raveraveraʻa i te fenua nei. Après, par contre, il y a une demande un peu exigeante. E mea ʻetaʻeta te mau aniraʻa i roto i teie tōroʻa, e ani te mau pāoti i te feiā mea pāpū teie tōroʻa i te vai ra te parau tūʻite, te mea ia e ʻerehia ra i te fenua nei, te mau haʻapiʻiraʻa. En général, hein. Tē vai ra tei haere roa mai nō te tāmata e hiʻo mata roa, e ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae. Franchement, ʻUa manuia maitaʻi, ʻua māuruuru roa vau te fārereiraʻa ʻia mārama e mea faʻahiahia roa. Rave rahi ʻohipa tāna i haʻapiʻi mai e mea maitaʻi nōʻu, ʻa tahi rā ʻa rave ai i teie ʻohipa. Te pāpū, teie tōroʻa, e ʻere noa nō te mau tāne, e nehenehe atoʻa te vahine e amo i teie tōroʻa. Nō reira, mai te peu tē ʻanaʻanatae ra te vārua, e haʻapiʻi teie tōroʻa, ʻa haʻafātata atu ia Brandon, e haʻamata te tuhaʻa mātāmua nō te mau haʻapiʻiraʻa i te ʻāvaʻe ʻātete i muri nei. ʻUa hope te mini heiva e te reira i Palau, ʻua hoʻi mai te pupu, te mau pupu mātāmua, pupu māʻiti nō Tahiti, te pupu māʻiti nō te hoeraʻa vaʻa, tei hoʻi mai, 25 rahiraʻa o rātou, e ʻua faʻahoʻi mai rātou 10 fetiʻa piru, hōʻē fetiʻa moni, e hōʻē fetiʻa veo, te taʻatoʻaraʻa nō teie mau māʻona, e ʻāmui atu rātou i roto i te heiva vaʻa mataʻeinaʻa e tupu i teie iho ā hopeʻa hepetoma i muri nei i Mataiea, taʻa noa atu te reira, e tūraʻi atoʻahia tā rātou mau faʻaineineraʻa nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā e tupu i te fenua nei, te matahiti 2027. Teie atu ra ia te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa o Tahiti, teie e mau noa ra i te tiʻaraʻa mātāmua, tei niʻa ʻoia i te faito 142 rahiraʻa fetiʻa, 72 tāna fetiʻa piru, Fiji tei paʻuma mai i te tiʻaraʻa piti, te fenua Hamoa i te tiʻaraʻa toru, Auteraria i te tiʻaraʻa maha. Nō reira tā tātou ia hinaʻaro ra e haʻapōpou maitaʻi ia i te mau māʻona nō te fenua nei rātou tei ō atu i roto i teie nei tataʻuraʻa mini heiva, e faʻaineine atoʻa rātou nō teie heiva nō Pātitifā e tupu i ō tātou nei. Terā rā, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa a te miti, nā Laurence Françoise e haʻapaʻo mai tā tātou veʻa reo farāni, nō ʻō nei fārerei ā tātou ananahi ia pō, i niʻa i te pupu rahi pehe a Hei Tahiti tātou e taʻa ʻē roa atu e mai te peu te tāmāʻaraʻa, tāmā maitaʻi, te aroha ia rahi pārahi.